Nunatsinni hashimik ajornartorsiuteqarlutik allorfimmut saaffiginnittartut taamatullu katsorsartittartut ukiuni kingullerni amerliartortut pinngitsuusinnaajunnaarsimasunut katsorsaavimmi pisortap nakorsatullu siunnersortaanerup Birgit Niklassenip oqaatigaa. Det, vi kan se med hashen, den fylder. Hashimik ajornartorsiutillit katsorsartittartut initunerulersut takusinnaavarput. Inuugujoq. Issittormiut unammiuaarnerat Arctic Winter Games 2023 aallartillualerivissoq unnuk manna nutaarsiassiinitsinni Canadamut toqqaannartumik attaveqarnitsinni paasisaqarfigissavarput. Januaarip 30-ani Qanorooq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni ikiaroornartup ajornartorsiutaanera pillugu Atassutip siulittaasuata Aqqalu Jeremiassenip Facebookikkut oqallissaarutaa Inatsisartuni partiinit innuttaasunillu ilalerneqarpoq. Ikiaroornartup nunatsinni inertequtaasup pitsaaqutai ajoqutaallu pillugit oqallinneq suli ingerlavoq. Qanoq ikiugassaavit? Pinngitsuusinnaajunnaarsimasunut katsorsaavimmi pisortap nakorsatullu siunnersortaasup Birgit Niklassenip ikiaroornartoq pillugu oqallinnermut politikkertaqarpallaarnera pissutigalugu peqataarusunnginnini erseqqissaatigaa. Nunatsinnili hashimik ajornartorsiuteqarlutik allorfimmut saaffiginnittartut taamatullu katsorsartittartut ukiuni kingullerni amerliartortut oqaatigisinnaanerarpaa. Det, vi kan se med hashen, den fylder. Hashimik ajornartorsiutillit katsorsartittartut initunerulersut takusinnaavarput. Allorfiup 2016-imi atorneqalernera ilutigalugu nunatsinni Qanoq ikiugassaavit? akeqanngitsumik katsorsaasoqartalerpoq. Tamanna katsorsartittartut amerliartornerinut aamma sunniuteqataasoq pisortaq nassuiaavoq. Det har helt sikkert haft en stor betydning. Katsorsartinnerup akeqarunnaarnikuunera qularnanngitsumik annertuumik sunniuteqarnikuuvoq. Angutit 220 arnallu 312 hashimik ajornartorsiuteqarlutik allorfimmut ikioqqullutik 2019-imi saaffiginnipput. 2021-mi angutit 377 arnallu 500 ikioqqullutik saaffiginnittut. Tassa imaappoq ukiut marluk ingerlanerini hashimik ajornartorsiuteqartut 65 procentimik amerlillutik ikioqquniarlutik saaffiginnissimapput. Pinngitsuusinnaajunnaarsimasulli ataasiinnarmik pinngitsuusinnaajunnaartarnerat akuttusoq Birgit Niklassen oqarpoq. Dem, der bruger hash. Hashimik atuisut amerlasoorpassuit imigassamik aamma ajornartorsiuteqartuupput. Aammali amerlasuut aningaasanoorajunnermik ajornartorsiuteqartuullutik. Pinngitsuusinnaajunnaarneq ataqatigiittutut taaneqarsinnaavoq. Hashi pillugu oqallinnermut peqataarusunngikkaluarluni haship pitsaanngequtai allorfiup pisortaata aamma nakorsatut siunnersortitut atorfeqartup nassuiaatigilaarpaa. Qaqugukkulliuna hashimik pinngitsuusinnaajunnaartutut taaneqarsinnaalersartut. Man er misbruger. Pinngitsuusinnaajunnaartunngortarput imminerminnut avatangiisiminnullu kinguneqartitsileraangat. Nuna tamakkerlugu aanngajaarniutit pillugit paasissutissiivik tunngavigalugu katsorsartittut amerlasuut angerlarsimaffimminni 18-it inorlugit ukiulinnik meerartaqarput. Katsorsartissimasunit 594-iusunit 42 procentit meerartaqarput. Meeqqallu peqqissusaannut tamanna innarliisinnaasoq Birgit Niklassen naggasiivoq. Det er det, der sker. Meeqqat angerlarsimaffinni hashimik ajornartorsiuteqarfiusuni peroriartortut iluamik malugineqaratik inooqataasarput. Pingaartinneqarpallaaratik. Anaana ataatalu aanngajaartillugit attavigiuminaattarput. Kikkullu tamarmik aanngajaarfiusuni peroriartortut arlaatigut tarnimikkut ikilerneqarsimasarput. Innuttaasut 948 katsorsartinnissamut allorfimmit 2021 innersuunneqartut ukioq taanna ukiumut nalunaarusiami atuarneqarsinnaavoq. Allorfillu kommunini tamani immikkoortortaqarpoq. Arctic Winter Games 2023 Wood Buffalomi ippassaq ammaanersiorneqarpoq. Issittormiullu ukiuni tallimani unammiuaarsimanngitsut unammiuaartussanngoqqikkamik pilereerpaseqaat. Maani Canadap ilaani Albertami Wood Buffalomi illoqarfimmi Fort McMurraymi Issittormiut kingumut unammersuaqqilerput. Timersuutinimmi 20-usuni arfinillit Kalaallit Nunaanneersut peqataaffigissavaat. Ippassarlu illorsuup assigiinngitsunik timersortarfissuallip McDonald Island Parkip silataani timersortartorpassuit persuarsiorlutik ammaanersiorput. Aatsaallu unammiuaarnerit aallartileraluartut peqataasut ilaat Marika Quist nuannisarlualereerpoq. Itsimi tiimut nuannerneq, nuannerneq. Qanoq angusaqassagavit taava Arctic Winter Gamesimi? Yes, paasinarsiumaarpoq. Issittormiut unammiuaarnerat sammiinnarallassavarput. Inuusuttummi nunatsinneersut timersuutini assigiinngitsuni sisamani unammiartut Kangerlussuarmiit Canadalialersut tallimanngormat naapippagut pissangapput. Ilaallu angusarissaarnissaminnik neriuuteqarput. Kangerlussuup mittarfeqarfianiittut inuusuttut unammiartussat ilaat pissangaqaat. Unammiartussallu ilagaat inuit pinnguaataanik unammisartoq Inuuteq Josefsen. Taanna Arctic Winter Gamesimut peqataarnaalerpoq. Aap, siullerpaamik peqataalerpunga. Siulleq aperitinnikuugaluarama AFS-eriarama. Taava massakkut ilaaffigilerpakka siullerpaamik. Pissanganaq. Inuuterlu Arctic Winter Gamesimi unammeqataanermini ujaminnassinnaanissani ilimagineqartoq oqaatigaa. Chanceqarpunga. Suli misilineqannginnama qanoq ingerlassanerlunga imaattoq eqqarsaatigivallaanngilakka kisianni tassami. Pissangagivakka. Ja. Nerrivimmilu arsaarartartoq Brian Schultz angusarissaarsinnaassalluni upperaa. Naatsorsuutigisinnaavara finale tamaasa angoriassalluni. Soorunami guldmedalje aamma neriuutiginerpaavara angusinnaassalluni. Anguniassavara aamma sapinngisaat tamaat. Qularnanngitsumillu unammiartut tamarmik angusarissaarusupput, ilaasali siumungaaq oqaatigisinnaanngilaat. Tassa nalulaarpara taanna qanoq angusaqassanerlunga. Aqqalu Lukassen kisimiinngilaq angusassaminnik nalornisoq. Ukiumi tallimat Arctic Winter Gamesertoqarsimanngilaq. Volleyballertartummi aamma Issittormioqatitik unamminissaat pissangatigaat. Peqataasussaareernikuugaluaratta kisianni coronartoqalernikuuvoq. Aatsaat taava peqataassaaq. Qanoq ippa Pernille, pissangavit? Pissanganalaarpoq unammisassagut. Qanoq angusaqassagavisi? Naluarput. Naluarput. Taamaakkaluartoq nivissat volleyballertartut Issittormiut unammiuaarneranni takutitsilluarusullutik sungiusaqatigeeqqammerput. Ataasinngormat tikeqqammerpugut Danmarkimi samlingeratta unammiaratta træningskamp. Aamma GM-eqatigiinnikuuvugut utoqqasaani. Oktoberimi. Ja. Qanoq ippami inuusuttuinnaalluni taamatut iligiilluni unammiarluni? Iluarneruvoq. Peqatigiiaarluta. Angusaqarluarisi. Qujan. Maanna suleqatitsinnut Wood Buffalomiittumut toqqaannartumik attaveqarpugut. Andreas Poulsen, maanna timersuutit assigiinngitsut ingerlanneqarneranni illorsuaq timersortarfippassualimmi McDonald Island Parkimiipputit. Tassani susoqarpa? Tassa maani massakkut Issittormiut unammiuaarnerat aallartissimaleruttorpoq. Nalunaaquttat akunnerini sisamani kingulliugatta maani tununni aajukua eqqillit pinnguaataanni Dene Gamesimi unammileruttorput, saattuinnguanni inuit pinnguaataanni Arctic Sportsimi unammileruttorlutik. Takanna pissanganartorujussuuvoq kisianni kalaallit timersuutini arfinilinni peqataaffigisassaanni tallimat ullumikkut aallartipput. Tassa inuusuttut qilanaarnikuusaat kiisami, nallerpoq. Tallimanngormat Kangerlussuakkoorlusi angalavusi. Arctic Winter Gamesimut unammiartut tamakkerlutik apuuppaat? Tassa paasitinneqarpugut unammiartut kujataaneersut marluk silamik peqquteqartumik maanga Fort McMurraymut apuussinnaajunnaarsimasut taamaalillutik Arctic Winter Gamesimut peqataasinnaajunnaarlutik. Taava kisianni taakku saniatigut sinneri peqataasussat tamatta maani Fort McMurraymiippugut. Inuusuttut unammiartullumi allat inersimasut qilanaartorujussuit nuannaartorujussuit kisianni aamma maani illoqarfimmi tikilluaqqusaanerujussuaq nuannersorujussuarmillu pineqarneq misigivarput tamattaalluta. Ippassaq maanersiortoqarpoq. Aammalumi unammiuaarnerit aallartillutik. Unammiuaarnerni nunatsinni soqutiginarsinnaasut ulluni tulliuttuni suuppamilaa? Tassa ulluni tulliuttuni ukua soorlu tununni eqqillit pinnguaataat, Deni Games, inuit pinnguaataat, Arctic Sports, taakkua unammeriaatsini tamani medaljinnattoqartartussaavoq. Taamaammat taakkua qanoq oqartarpa, malinnaaffigissallugit soqutiginarsinnaapput aammalu sisorartut snowboardertut. Taava ukua nerrivimmi arsaarartut suloqartullu medaljinnanniunnissap tungaanut naapeqattaarlutik unamminerit ingerlattussaagamikku taamaalillutik sapaatip akunnerata naalernerani tallimanngorneq arfininngornermiluunniit taakkua pissanganarsisinnaallutik. Kisianni ullumikkut ataasinngorneq, pingasunngorneq, tallimanngornerlu KNR TV maani suleqatigut toqqaannartumik malinnaatitsipput, tassuuna malinnaasoqarsinnaavoq kisianni aamma nittartakkatsigut allat unammissutit taavalu Arctic Winter Gamesip nittartagaatigut inernerit takuneqarsinnaapput allat timersuutigut. Andreas Poulsen, maannamut qujavugut paasissutissiininnut. At vi er jo knap kommet ud af flyet, før folk stod. Københavnimi ullumi nuannattunnguaqarpoq. Angutimmi assammik assartartut ippassaq nunarsuarmi pissartanngortut Sverigemi Stockholmimi tikipput. Qallunaat angutitaat assammik assarluni nunarsuarmi pissartanngorniunnermi tulleriissiinnarlugu pingajussaanik ajugaanermikkut oqaluttuarisaanermut ilanngupput. Siullermeerlunimi taama pisoqarpoq. Pissartanngortullu tikimmata inuppassuarnit Københavnimi Rådhuspladsimi tikilluaqquneqarput. Assigiinngitsunit oqalugiarfigineqarlutik Rådhusip pannakaavinik sassaallerfigineqarlutik. Ileqqorlu malillugu aneersuartarfimmut anillallutik inuppassuit nuannateqataajartortut ilassivaat. Nunatsinni filmiliat pingasut filmiliornerup silarsuani ataqqisaasunik nersornaaserneqarnissaminnut ukioq aallartiinnartoq innersuunneqarnerat periarfissanik allanik malitseqassasoq nunatsinni filmiliortartut kattuffiata Film.gl-ip siulittaasuata Claus Georg Hansenip neriuutigaa. Filmeeraliarmi Ivalu nunat tamalaat akornanni filmitsialattut Oscarimik aamma piviusulersaarut sumut danskit filminut nersornaasiuttagaannik Bodilimik taavalu piviusulersaarut siunissaq Robertimik nersornaaserneqarnissamut innersuunneqarput. Filmit taakku pingasut nersornaaserneqarnissamut innersuunneqarnerat Kalaallit Nunaanni Filmiliat Kalaallit Nunaalluunniit pillugu filmiliat qularnanngitsumik malugineqarnerulernerannik kinguneqassaaq, Claus Georg Hansen taama oqarpoq. Taava allarluinnarmut umimmaaraq una qaammatini arlaqaqisuni Kangerlussuarmiiginnalersimasoq tusagassiuutitigut sammineqareersoq suneqarsinnaanersoq pillugu isummersortut imaaginnavipput. Uumasuusivimmukaanneqarsinnaanera Kangerlussuarmiut ilaasa ajoriffissaqartigilaat. Pinngortitamili uumasoqatini ilageqqilersinnaalluarai aamma isummersortoqarpoq. Umimmaaraq qaamatinik arfineq-pingasunik utoqqaassuseqassangatinneqartoq qaamatillu pingasut Kangerlussuarmeeqarsimasoq una nunaqqatigiit alutorsaatigigaat pillugu tallimanngormat ilanngutassiaqarpugut. Suneqarsinnaanera Kangerlussuarmiut ulluni makkunani oqaluseraat. Uagut kalaallit ileqqoqarput nallinnarpat naalliuppataluunniit toqorinnarneqarnissaa kissaatigisarlutigu. Kisianni una isumaq uumasuusivissuarmiit perusunneqarpat taanna piaakannersumik pinissaa uanga nammineq kissaatigisinnaavara. Umimmaararmi uumasuusivissuarmiit piumaneqartoq Kangerlussuarmiut tusarsimavaat. Uumasuusivissuarmukaaneqarsinnaaneralu eqqarsaatigineqartunut ilaasoq Sermitsiaq AG-p allaaseraa. Pinngortitamiileqqikkuni pitsaanerussasoq Kangerlussuarmioq alla aamma isummersorpoq. Jeg håber da, den kommer i kontakt med nogle af de muskus, der går ret tæt på. Umimmaqatini maanngaanniit ungasinngitsumiittut naapeqqissagai neriuutigaara. Kilometerimi ataaseq missaaniluunniit maanngaanniit umimmannik naapitsisinnaavutit. Imaassinnaavoq umimmaqatigiiaat ilagisani ilageqqilersinnaassagai. Taamaalilluni inissamini pinngortitameeqqilersinnaavoq. Umimmaaraq saniorsimasoq Kangerlussuarmiut ilaat isumaqarpoq. Toquinnarneqarpallu pitsaanerutikkaluarpaa. Takusarnikuuakka uumasuusivimmi umimmaat, aamma soorunami kalaallit isaanni isagalugu kusanarpallaarneq ajoraluarput. Tassami, kusanaallutillu. Isikkuluusattarnerit pillugit. Una, tassa uagut isummanni siullertut toquinnarneqarpat ajorinnginnerugaluarpara kisianni una periarfissaq aamma aappaatigut ajorinagu. Umimmaararsuaq. Uumasuusivissuarmiilersinnaanerali politikkerit atorfilittaasaluunniit aalajangigassarigaat Kangerlussuarmiut ilaat isumaqarpoq. Politikerne eller direktoratet finder ud af, om det er en god måde at gøre det på. Tamanna pitsaasumik aaqqissutaasinnaanersoq politikerit pinngortitaqarfiulluunniit paasiniartariaqassavaat, kisianni pinngortitamiileruni qaqqaakornanni pissusissamisuussaaq. Umimmaaraq suneqarsinnaanersoq pillugu piniarnermut naalakkersuisoqarfimmiit suliamik ingerlatsisoqartoq uppernarsarneqarpoq. Sulili oqaaseqartoqarusunngilaq. Kangerlussuarmiulli oqaasissaqarnerupput. Nunaqqatikka, nunaqarfimmioqatikka ajumissaaginnassuakka. Iluamik piniarumaaraat pisussat takkunnissaata tungaanut. Tassami piarannguugami ilimanarpoq arnaarsorsimanissaa. Umimmaaraq suneqassanersoq aalajangerneqareeriarpat piniarnermut naalakkersuisoqarfimmiit aatsaat oqaaseqarfigineqarusuttoq naalakkersuisoqarfimmi immikkoortortami pisortaq Amalia Jensen oqarpoq. Inuusuttut marluk nipilersornermik aallutallit pillugit Dines Ingemannip aallakaatitassiaa nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit aallakaatinneqassaaq. Aallakaatinneqarnissaa naggasiutigalugu erseqqissaatigissavara. Silamulli ilimasaarut DMI-meersoq tassuugu saqqummiunneqaqqaarallassaaq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.